Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahilhamd. syariat ibadah kurban berasal dari sejarah kehidupan Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Diawali ketika para malaikat yang dipelopori oleh malaikat Jibril memprotes dan mengajukan pertanyaan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, kenapa engkau memberikan gelar halilullah kekasih Allah kepada Ibrahim alaihissalam salam? Bukankah dia hanya sibuk dengan urusan istri, Urusan anak dan urusan harta bendanya, mana mungkin dia pantas untuk diberikan gelar "halilullah", cuma sibuk dengan urusan keluarga dan harta bendanya. Maka ketika itu Allah berfirman. Wahai para malaikat, janganlah engkau melihat hambaku Ibrahim hanya dari segi lahiriah. Lihatlah isi hati dan almal baktinya. Sungguh tidak ada rasa cinta Sedikitpun selain daripada cintanya kepadaku. Kalau kalian masih ragu, cobalah dia dengan bermacam-macam ujian. Maka, ketika itu malaikat Jibril langsung mendatangi. Nabi Ibrahim alaihi salam dengan bermacam-macam ujian yang diberikan kepadanya, dan ternyata terbukti bahwa urusan rumah tangga, urusan istri, urusan anak, urusan harta bendanya sama sekali tidak melalaikan nabi Ibrahim untuk mengabdi kepada Allah subhanahu wa taala maka tibalah saatnya Allah subhanahu wa taala memberikan ujian langsung kepada nabi Ibrahim alaihi salam untuk melakukan penyembelihan terhadap putra kesayangannya. Sebagaimana digambarkan di dalam Al-Quran, Surah As-Sobat, ayat 102, sampai ayat 109. Nabi Ibrahim, Baru bertemu dengan putra semata wayangnya setelah berpisah, cukup lama Ismail yang tumbuh dalam keadaan sehat, tampan, dan cerdas tiba-tiba. Ada ujian yang cukup berat diberikan kepada Nabi Ibrahim alaihissalam. Salam. Baru beberapa saat, dia melepas kerinduan dengan putra semata wayangnya. Tiba-tiba datang perintah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agar putra satu-satunya tersebut dikorbankan, disembelih dengan tangannya sendiri. Maka dia panggil putranya, Ia bunaya, ini aruh pil manam anni azbahuka panzur ma'azatar wahai anakku Ismail aku telah bermimpi mendapatkan perintah dari Allah subhanahu wa ta'ala agar aku menjembelihmu Wahai anakku, pikirkanlah perintah yang diberikan oleh Allah kepada ayahmu. Tidak berselang lama, Ismail langsung memberikan jawaban atas pertanyaan ayah danya tersebut. Ya abatib almatu umar Sataji duni insya Allah minas sabiri. Wahai ayah anda tercinta Pelaksanakan Apa yang Allah perintahkan kepada ayah anda. Insya Allah saya siap menjadi orang-orang yang sabar. Para pemirsa yang saya hormati. Tak kalah pajar telah menyingsi. Berangkatlah. Nabi Ibrahim dengan putranya Ismail. untuk melaksanakan eksekusi terhadap perintah Allah subhanahu wa ta'ala. Manakala Nabi Ibrahim alaihi salam dan Ismail telah sampai di lereng sebuah bukit yang telah ditentukan tempat pelaksanaan eksekusi tersebut. Dia baringkan putra kesayangannya di bawah pangkuannya. Pedang yang tajam sudah dicabut dari sarungnya. Detik-detik eksekusi akan dilaksanakan. Dia pandang wajah putranya yang tercinta. tidak terasa menetes air mata Nabi Ibrahim mengenai pipi Ismail. Pada saat itu, Ismail mengajukan tiga permohonan kepada ayah anda tercinta. Ya ayah, tutup muka saya. Agar ayah tidak memandang wajah saya, yang kedua kirimkan salam untuk ibunda tercinta, yang ketiga darah yang mengenai baju saya. Perlihatkan kepada bundahku yang tercinta, menari-narilah pedang yang tajam di leher Ismail. Tapi keajaiban datang dari Allah Subhanahu Wa Taala. Tiba-tiba. dikirim seekor kambing datang dari surga. Justru itulah yang terpotong ketika itu. Allah menyatakan dalam Al-Quran Kami tebus Ismail dengan tebusan yang besar. Allahu Akbar walillahilham. Menyaksikan peristiwa yang agung, mencekam, sakral. Tidak ada bandingnya di dalam sejarah kehidupan manusia. Malaikat Jibril kagum dan berseru. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dijawab oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. La ilaha illallah Allahu akbar. Disambut oleh Ismail. Allahu akbar walillahilham. Para pemirsa YouTube, ha aman channel yang saya cintai. Begitulah gambaran pelaksanaan ibadah kurban yang dilakukan oleh Nabi Ibrahim Alaihissalam bersama putranya, Ismail. Kemudian syariat ibadah kurban ini dilanjutkan di dalam syariat agama Islam. Sebagaimana hal ini Allah sampaikan di dalam Al-Quran Surah al kausar ayat 2. Pasolli bika wanhar dirikan salat dan laksanakan ibadah kurban sehingga ibadah kurban ini menjadi satu ibadah yang sangat dianjurkan di dalam agama Islam. Sepakat ulama menyatakan bahwa hukumnya sunat muakkad. Sunat yang hampir mendekati hukumnya wajib. Sehingga ada sebagian ulama yang menyatakan wajib karena dikaitkan dengan ibadah salat pasolli salat itu hukumnya wajib wanhar ada wow atok yang menyambung redaksi ini sehingga ada ulama yang menyamakan kedudukan berkurban dengan kedudukan ibadah sholat. Walaupun sebagian ulama menyatakan hukumnya sunat mu'ak. Apalagi ada hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mempertegas hal ini. Man kana lahu palam yudahi palayak rabanna musallana. Siapa-siapa yang mempunyai kemampuan untuk berkorban tapi enggan tidak mau melaksanakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jangan dia mendekati masjid kami musalla kami seakan-akan tidak ada artinya kita datang ke musalla datang ke masjid punya kemampuan tidak mau berkorban Mudah-mudahan, apa yang dapat saya sampaikan dalam kesempatan ini menjadi renungan bagi kita. Belum bisa tahun ini berkurban, kita berniat akan berkurban di tahun yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. ولله الحمد الله